Setu bez ur bern savon artisanel a zo graet mod-se quoi. Ok. Ah bon? Mm. Ar savon artisanal ar re vez gwerzhet pe ar re vez graet gant an dud er gêr? Non, gwerzhet. Gwerzhet, ya, non. peogwir ket kement-se a dud. Non, non, evit displegañ deoc'h un tamm, Ouais, e ouais, diaes-tre ober an diforc'h. Zoken o Ya, zoken me hag a oar penaos eo graet, memes en ur lenn n'on ket mat pe get. Hag ar perlezenn soavon aze deus Indonezia pe me oar me, e zo pailhet de savon? Ya. Mm. Ok, ouais, n'eo ket rochoù, eo pailhet memes e veze implijet a-wezhioù evit ober lessive pe traoù giz-se. Enfin, n'ouzon ket re. Mais tra juste avant, gant bremañ vez kavet un savon de Marseille en copeaux, Ouais, pe ouais, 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 savon d'Alep en copeaux. Ouais. Ya, enfin, PC, pe, non, perle, enfin, perlez bihan. Se zo un druzoni hag ar soun e an diazez. Ouais. Hag er fin e vez lakaet ar pezh hon eus c'hoant gwellaat un tamm ar soavon. A c'hell bezañ un eoul ker vel karite, a c'hell bezañ pri, a c'hell... Ba, ma n'eus ket. Zo orkanet, a zo ur plant, se zo ar gwrizioù orkanet, a zo ur plant neuze e mouk hag a ro soavon glas. Pa vez lakaet soud barzh ul liv naturel, ouier morse peseurt liv roio goude e klask. Me 'ma graet gant chug mouar, peogwir Ya. brav-tre ha 'ma bet ar soavon gell. Ah ouais. C'est bleu ultramarine a zo minéral. Moi, evit de kompren quoi. Se zo pavot, Mhm. ma jardin. A c'hell ober soavon evit netaat gwelloc'h ar groc'hen. Ah ya, un tammig abrasiv. Ya. Curcuma, bon, zo liv melen met a ro soavon gell ivez. Ket implijet kalz. Hag pri a bep seurt liv. Neuze pri gwer a vo mat evit ar groc'hen, pri ru a zo ivez antitranspirant, enfin, goude zo ur bern traoù a c'heller implij. Mhm. Huile essentielle a bep seurt. Bon, me n'implijan ket kalz peogwir n'en anavezan ket huile essentielle. Ha pa vez ket lakaet ez zo moaien implij an holl, quoi. An toukerezed, ar mabikoù, autre Hag e ret lakaat kalz evit ma vefe c'hwezh. Setu bon. A vez prenet dañsoù bras e se. Me 'm eus prenet daou e pemp bloaz. Setu pa peus c'hoant ober just evidout er gêr, ha me a verz un tamm a ro da mignoned, enfin, pa peus c'hoant ober just un tamm evitout va ra kalz. N'eo ket ken ker, me grede 30 euro entre kilo. Me 'm eus ur mask evit implij ar soud. Ah ouais. Peogwir ez eus ur gaz, pa lakaez ar soud dans an dour, ez eus ur gaz avec ket santet hag a zo dañjerus-tre. Ok. Setu pa vez graet gwech ha gwech all, bon bah quand même eus graet stalioù hep mask ebet ha tout, mais enfin n'eo ket me a re ar stal, hein, mais me oa o teskiñ. Me ra alies memes tra, setu eus prenet ur mask. Melen amañ, hein. Ya. Ha lakaat a ran un hanter-hini. Unan a vez, non? Non, unan a vez. Ya. Unan a vez, pe nebeutoc'h. Ya, bah c'est net. Lakaet vez ur... Ya, meskit. Al liv barzh un tammig soavon. Ha goude... Non, juste evit ma vefe mesket gwelloc'h, puramment. Ouais, aze vo... Ouais. Ça gant al loa. Ma displegadurioù a zo bet amañ hag amañ. Gwell vras, hein. Ha peget amzer e a-raok ma vefe sec'h ar soavon? D'an nebeutañ ur miz. Ur miz. C'est ur miz ha daou viz. Arabat implij diouzhtu, quoi. Petra a c'hoarvezfe ma vefe implijet diouzhtu? Bah, E tarzhez. Ouais! Ez eo devezh ar groc'hen. Ah ya, kement-se. Ah ouais. E-pad daou devezh arabat touch. Ouais, ar Censé produit pas dans dormir, ça. quoi, mais bon, mais... Pas ar re-mañ, ar re-se zo bras. Tu zo dit ober an estrel an ur mignon? Qu'une pétale. Trop une. Ret emaon buan a-walc'h. Ah, ok, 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 ok. Gall a ran kregiñ gant ar melen pe... Se dor da choaz goude. Terre Calais.